โอ้โหนี่มองแบบมองไม่ค่อยเห็นเลยเหรอจอมันอาจจะต่ำไปอะไม่กลายสภาพเลยเหรอโอ้ไบโอมิวแทนนี่มันล็อกเก็ตชัดๆขัดลำกล้องเหรอเพื่อนคนหนึ่งดาบนี่คนหนึ่งมันเป็นค้อนนะเป็นไม้เหรออะไรอ่ะเป็นระเบิดแย่จัดเพราะข้างในมีอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเพื่อนอย่านิ่งสิอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งโหลดอยู่เหรอเฮ้ยโหลดนานไปนะเอาอะไรวะเนี่ยเอาว่ารอตั้งนานเว้ย How can something as beautiful as this be dying? A plague is ruining the land, but the tree of life still stands. แปลไม่ The ทัน question นะ is, for how long? บอก End is coming to the สิ่ง new ที่สวย world. งามพวกนี้มันตายได้ยังไงเนี่ย Tribes stand divided, ทำไม in พื้น need ดิ of น someone ปน strong เปื้อน enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual beginning. So, จริงๆถ้าใครไปดูแบบ welcome to Biomutant. ดูอะไรนะ ที่เขาสปอยเนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือเหมือนกับนี่มันเป็นโลกแบบหลังจากสงครามนิวเคลียร์อะไรแล้วมั้งแล้วก็ไอ้พวกสัตว์เนี่ยมันก็กลายพันธุ์เนาะแล้วก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นยุคของสัตว์แล้วนะครับ พวกสัตว์กลายพันธุ์ทั้งหลายแหล่ก็โอเคช่างมันเถอะเราอยากเล่นเพราะว่าแอคชั่นของมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เรานิวเกมก่อนโอ้ยคนอย่างผมไม่เล่นฮาร์ดหรอกผมบอกเลยผมเล่นเกมเพื่อความผ่อนคลายผมไม่อยากชาเลนจ์ตัวเองมากมายทำงานก็เครียดอยู่แล้วทำไมต้องมาเครียดกับเกมอีก Encode your DNA. เลือกสายพันธุ์
หินมุงเกียวเฮ้ยนี่มันอ๋อมันก็จะบอกว่าตัวไหนแบบเด่นเรื่องอะไรใช่ไหมนี่เด่นเรื่องการอินเทลลิเจนต์เยอะมีรีน้อยอะไรเราสายบู๊อ่ะเราต้องแบบสเต็งเยอะๆนี่เลยไป Define your genetic structure. อ๋อเนี่ยเหรอบวกสเต็งเลยมีรีดาเมจแบบอย่างเยอะอะคือพอแบบพอกล้ามใหญ่หัวก็เล็กใช่ไหมเหมือนแบบมึงไม่ใช่สมองเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือกลางๆดีวะเอากล้ามใหญ่นิดนึงแล้วกันมันมีแรนดอมด้วยเว้ยแรนดอมนี่แบบนี่ฉลาดก็คือหัวแบบหัวจะโตนะเราต้องแบบมีความถึกเว้ยโหมันถึกไม่ได้สิกล้ามโตแล้วกันพี่กล้ามโตนี่28อะมันโมดิฟายกันจนเพี้ยนแล้วแหละเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้แล้วกัน Choose a genetic resilience. คือแบบอย่ามาเสียเวลาตรงนี้เยอะเลยอันนี้ Encode your เดี๋ยว DNA. Define your genetic structure. หรือมันเป็นที่ที่ควรเสียเวลาวะตรงเนี้ย Choose a genetic resilience. นี่มันคืออะไร genetic ช่วยบอกเราทีว่ามันคืออะไรอ๋อธาตุกันธาตุ resistant อ๋อมึงก็กันกลางๆกันแหละวะ คัสตอมไมคนนะเฮ้ยหมีเป็นหมีแพนด้าน่ารักเชียว Pick your main color. สีดำสีชมพูอะไรวะหน้าเขียวเชียวสีฟ้าก็ได้ Choose your detail color. ตัวชมพูPick your main color. หน้าดำตัวขาวเลยนี่แม่งตัวอะไรวะเนี่ยตาแดงChoose your detail color. ตาแดงตัวขาวโอ้ Pick a class. Commando. Deadeye. คลาสอะไรวะเนี่ย Dead Eye. Psyfreak. Commando. คอมมานโด Deadeye. โอ้โหนี่แบบ Commando. Saboteur. Saboteur Sentinel. Sentinel Saboteur. เฮ้ย Sentinel นี่สายแท้งแน่เลย Saboteur. Psyfreak. Commando. Deadeye. Sentinel. Sentinel chosen. ลุย Sounds good. Sentinel อ้าว Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. บันนี่ฮอปโดน We're 2 ต่อ already at the crossroads.
Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice. But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. เราเป็น Let me introduce myself. Uh. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward. โอเคเราจะต้องเป็นคนดีก่อนนะฮะไอ้โอมีแบบ But what comes around goes all the way back. มีตัวขาวตัวดำ In your nature, and here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest, and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about evolution and progress, and as soon as there's enough light, darkness will disappear. แม่งตีกันทำไมสองตัวนี้ Right is always right. right is always right Guess left can be right sometimes. บางทีซ้ายก็ถูกนะเหี้ยงวะเฮ้ย Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. เกิดอะไรขึ้น Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. ใครหึโอ้ฟินิกซ์ไฟท์ไปไม่มีดาเมจขึ้นBetter make a run for it. This is not the time nor place to end this story. ทำไมอ่ะไม่ให้สู้อ่ะไอ้เหี้ยมีโยนระเบิดอัดรูด้วยอย่างวะ Biomutant ที่โหลดนานไม่ใช่เกมนะเครื่องมันช้าถ้าลงเกมไว้ใน SSD อาจจะโหลดเร็วขึ้นเนาะ This time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. เว้ยไม่ให้ไอตัวผู้ล่ามันตามมาได้ใช่ไหม The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. ไม่ใช่มีแต่ผู้ล่าเนาะ
Key Energy ตีหนู มีอะไรให้เก็บไหม อะไรวะ Weapon Add-on เปลี่ยนสีจ้อย อ๋อ มีอะไรอยู่ในส้วมว่าไง ไม่มีกระจกเลยไหนวะ ลานกว้าง บอสไฟท์ดีนะ To most, it only อุ้ย means โอ้โห death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. โอ้ ให้กูกันอะไรเนี่ย กันไม่เก่ง โอ้ย บ้าเอ้ย Middle lifed. ยิงไว้เถอะ โอเค รูทของได้ ไหน มีอะไรให้บ้าง แหม อีเอาตายปะเนี่ย And down you go. เชี่ยเลยเนี่ย ห้ามลงน้ำมันก็ไม่บอก
อ๋ออ๋อฮะเดี๋ยวนะเนี่ยเหรอโฟโต้โหมดเกมมันไม่กินสเปคเลยมันให้แม็กทุกอย่างเลยเฮ้ยเดี๋ยววิแบะเลยโอ้โห You're half dead. กูอย่างเนี้ยโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมมันกดอะไรไม่ค่อยได้แป้นเป็นภาษาไทยนี่เองโอ้ยลูกปืนมีไม่จำกัดเลยเอาอีกอะลานบอสไฟอีกอะไอออนวอลว้าวโอ้โหเฮ้ยเนี่ยวะมีอัปเกรดพอยต์ด้วยนี่อุ๊ยไม่ระเบิดเว้ยอ๋อLook, an emergency box from the once was. A rare sight. มันดีใช่ไหมอันนี้มันดีใช่ไหมเมื่อกี้มันเลเวลอัพนี่หว่า
โอ้โหเอากระดูกหมาYou are the way อ๋อเฮ้ย That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. เอามางัดให้กูลงไปไหนอีกท่านผู้การเหี่ยว Whoa. กูเจอแต่ศัตรูวะ Find a way out of this place. No, really, I mean it. โอ้กระตุกเว้ย The morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. โอ้สเตมิน่าหมดแล้วโอ้มาถ้าใช้แพรรี่เก่งๆก็น่าจะดีเนาะไบโอบล็อกสเปเชียลพาวเวอร์อย่างวะGrab on tight and go. กระตุกทำไมกระตุกก็ไม่รู้ภาพแม่งดูแบบไม่ค่อยใช้สเปคเท่าไหร่เลยนะแต่กระตุกว่ะ Toxanol built vessels called arcs to save themselves from the impending doom. But ยานอาร์ค was it too late? It is only from the flight logs of the single arc they left behind that we know other arcs traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. โทกซานอนมีอะไรให้ไหมไม่มีพัซโซ่อะน่าจะเรียงสีให้ตรงกันวะคิวกับ E โรเตท Just a few moves left. Make them count. อย่างนี้กูหมุนผิดนิดเดียวเองไอ้
นี่โอ้ยต้องมีสติใช่ไหมแหมมีหนังให้ดูด้วย There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and, without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wild in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it แปลคร่าวๆก็นั่นแหละ พวก nature สาร retaliated. เคมีสิ่งปนเปื้อนสิ่งมีพิษ ทั้งหลายแหล่ทั้งนิวเคลียร์ทั้งนู่นนี่นั่นก็ถูกปล่อยออกสู่ธรรมชาติเนาะมนุษย์ก็แม่งสูญพันธุ์แหละแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็กลายพันธุ์ไป The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. It's coming from behind that door. เสียงปืนก็มีแต่กูนี่แหละ A warning label. The box looks like a potential brain melt. แม่งตกใจไอ้ตะกะแตน It's going เกาะ to อะไร take a bit of puzzling to short circuit the door. พัซเซิลอีกอะชีวิตThere you go. นั่นแหละไปเปิดประตูสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นชุดเรานี่แบบผู้การชัดๆหางนี่แม่งกิ้งก่าตัวนี่แบบตัวเป็นแมวป่ะวะเป็นแรคคูนโอ้ให้กูเคาน์เตอร์เหรอ The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. ช่วยเขาช่วยไอ้คนบนรถเข็น Great shot. นี่คือท่าใช่ไหม AI มันก็ดูแบบดูโง่ๆนะ That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. คุยอะไรกันนะเชือกเนี่ยเชือกไปไหน Every little bit helps. He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he... มึงแปลแบบภาษา There ภาษา have สัตว์ been กุ๊กกุ๊กกุ๊ก rumors กุ๊ก of กุ๊ก a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad.
The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. How Lupa Lupin somehow left you alive after his raid on the old village. He must have had a purpose with that. The question is, what? There's no doubt you're the child, and that what Lupa Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. ลูป้าลูปิ้ง He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. The impending threat of the World Eaters bringing down the Tree of Life is ever so close. He also worries about the Jagni tribe that's actively working for a doomsday and purging of the world. Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree.อ๋อสมัยเรายังเป็นเด็กโอ้แม่งทรงเอลวิสเลย Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. มูม่านี่คือแม่ปะวะ Sounds like he thinks she does, despite your heart growing dark. There's nothing as powerful as a Muma's love. He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy and... The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one... ผมข้องใจมาก โอ้เฮ้ยว่ายน้ำไม่ได้อะเหี้ยRuffle the glitter glass
โอ้ให้กูต่อยนี่เอง You found one. You should be proud. They don't come out forever. The Nono's key energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. Only time will tell. At least his intention is to dedicate his life to it. He has the feeling. You'll need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the Nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the Nono. You handle. He's great. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the. But today, your focus is getting this one to become one with. Now that you've seen the Nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the Pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us. One day, the land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. You can already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're doomed. The land won't survive the side effects of the old world's. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. That's not true. She's the reason there's still unity, and the only one. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you. มึงก็ล้ำลึกอดีต The tree started to die when the end. Records tell of the ruinous devastation that Toxanol caused. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Noko has tamed the Majut and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. อ๋อไปตามรากเหรอรากของต้นไม้เหรอ Finally, ต้นไม้จะตายก็ต้องไปแบบ almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the 4 ตัว waves เนี่ย of the กิ๊ surf บปั๊บ all the way out to the ชื่อแม่ง Porky น่า Puff รัก at จัด the end of the route to the southeast. Wherefore, Kusata get. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters.
There's one at the end of ตัว each เชียอะไร route. เลยชื่อเอาออฟเดต Quiet. The road ahead won't be easy. Miami. E un kutubugum. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. Tika mapena. Ya moluuvando. His friends have prepared something specific for each World Eater. The Mekton, the Octopod, the Majute, and the Googlide are almost ready to ride. Tuluya. Utu luna. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war. Tu wovu. เอาไปอีกละชะตากรรมของโลกใบนี้ขึ้นอยู่กับไอ้ตุ๊กแกแมวตัวนี้ You're getting the hang of it. คือกูออกมาที่เดิมป่ะเนี่ย Quickest way out is through มึ the งต้อง roof งัด where วะ they came in. ใช่แหละ And the rope looks ไอ strong เชือก enough นี้ to ตะกี้ climb. ที่มันขึ้นไม่ได้ ปูเอาอัปเดตแปลว่าหมดเวลาแล้ว เกมมันค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเนาะแอคชั่นอะไรอย่างนี้ก็เฉยๆ อุ้ยเสาไฟฟ้าแรงสูง Know that the tree of นี่มัน life is เพราะว่ากรา dying. ฟิกมันแบบ Its days are numbered. มันไม่ Without ไม่ help, หายเปล่าวะ it มัน can't ภาพมันก็เลยดู endure แบบ the environmental change and assault เฉ from ย the ๆอ่ะ World Eaters. มึงก็โฆษณาไบโอมิวแทนบ่อยจัง เสียงคนภาคมันแบบชวนหลับมากเลยอะเหมือนเล่านิทานจริงๆอะเอาวิ่งอะสอนกูวิ่ง ไม่ค่อยแน่ใจว่าวิ่งกับเดินนี่มันความเร็วเนี่ยเท่ากัน Maps นะ it out for the cartographically challenged. มึงเยี่ยวใส่อะเนี่ย Let's see. มึงสร้างอาณาเขต โอ้ยบ้าเอ้ย เหมือนเป็นเซฟพอยต์อะจุดเทเลพอร์ตฟาสต์ทราเวล โอ้ย มึงเยี่ยวใส่เนี่ยนะ โอ้ my god กูเลยอย่างชอบทำให้รู้ว่าเป็นตัวผู้นะฮะไม่ใช่ตัวเมีย ท่อส่งแก๊สโอ้โหตัวอะไรเนี่ย น้องปุกปุย That must be the World Eater that chewed off Out of Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The World Eaters have made their marks on our world over time. World Eater ไอพวกบอสมันชื่อ World That's Eater not the first nor the last village it'll leave in its wake. มันบอกต้องใช้แบบต้องใช้แฮตทริกต้องใช้แบบทริกอะไรบางอย่างในการล้มมันใช่ไหม Glad Hey. to see someone made it out alive. มีคนรอดด้วย เจอไอ้ปุ้มปุยไอ้ปุ้มปุยตัวชมพูนายเป็นไงบ้าง He's heard the stories about the terror inflicted by the World Eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. ก็เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่นะแต่ไม่คิดว่าแม่งมันจะมาไม่คิดว่ามันจะมาถึงหมู่บ้านตอนนี้เราจะเป็นคนดีหรือคนชั่วใช่ไหม He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. มาเราช่วยทุกคนมีอะไรให้เราช่วย He's grateful for that. You still seem to have a spark of เราต้องเป็นแสงสว่างให้ผู้คน That's a
there to like about light? พวกมึงยังมาเถียงกันอีกเหรอ It hurts to look at you. Always making the... And you're always trying... ก็มาเตะปิ้วพลังจิตใช่ไหม PSI point แม่งไม่ใช่กล้องไม่ใช่จานดาวเทียม There's out of date again. He must have missed something important. อ้าวปู่ก็ออกมาได้นี่มึงปีนเชือกขึ้นมายังไงถามเลยเถอะ Out of date says you will make a better stand against the world eaters with Loma utulu. สอนใช้พลังจิตดีนะ the Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good. Tolomawawanya. Alu alu. Hero. Regardless of who you choose, it won't be easy as the conflict between the tribes is worse. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction: to bring balance to wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Ayamuaya. Out of date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagnis or Alu utulua. Yayado. He believes the tribe Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. Chintuata motihuasa. Loma tuaha. He can sense you share Myriad's view on the world. The Myriad would embrace someone willing to fight against the tyranny of the Jagni. Beboko contabe. Chintuata motihuasa. Out of date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Maotoliawahu. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. ให้กูไป2อันเนี้ย Another World โอเคพอเข้าใจได้ Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? แม่งทางแยกอะไอ้สองที่เนี่ยวิชอบปีนป่ายวะ It's a bridge. Just get over it. ยังไงเนี่ยเพื่อนจะยิงกันเราก็ไม่ยุ่งนะไม่เกี่ยวกับครู They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. นี่มันแบบเอาไว้เป็นบังเกอร์ชัด One at half his health. Blasting everything to bits. ถ้าแบบปืนเบาเนาะคือเราอัพไอ้นี่มาเราก็ต้องแบบใช้การตีใช่ไหม
ฮะน้องตาแดงตัวเขียวปีนได้ปะเนี่ยปีนไม่ได้คือแบบแม่งให้กูเลือกคุยใช่ไหมว่าจะยังไงโอ้ยปากแหว่งอ่ะน้องปากแหว่งหรือฟันเหยินไม่รู้ช่างมันโฟโต้โหมดนี่คือสุดแล้วโอเคไปพักก่อนมึนหัวมากเกมนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อนะ เล่นแป๊บเดียวเองแต่ว่านั่นแหละมึนงงมากครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะมึงเซฟรูปให้กูไหมเนี่ยนี่แหละเซฟตรงไหนก็ได้นะโอเคไปแล้ว